Mwatambulwa umusanza kwesu kwalonko tuzumanana mu lwendo lwesu akabuku ka Myezi kabuku kalembwa aba AM jimamu wiki yamana twakali kulanganya Cibalo 2 koti mubuza bwasuno tulalanganya Cibalo 3 miyoba March ino nkambonzi oyu mwezi ncho witwa kuti miyoba bamwe bantu kumubuhe oyu ingabalahwa kuti nkambo mu mwezi oyu inga inhula ijita miyoba ogu nkokuti ilawa chimwichi ndi buzuba bonse kuzwa chihumo kusikira kumazuba kuti munthu wawo wapobuya inga mewonda mwambira kuti waho wakapotu pestakwe kumanini hane oyu mwezi vakaupa hina eri batonga nkambo kakuti echi chindi mapopwe nalikwa kabera bana muminzi balayobayoba akuuma ngoma kuhana jing'ande kabera kusanganya amiyoba yanhula batonga baupa hinaliya kuti ngumiyoba echino chindi cha miyoba chechindi chakulingula sena erijwi lipandulula buti ndishoma kuti bonse bantu bamba chitonga balirihi erijwi lipandulula kuti kulanga myunda ihangidwe hakulya kuti hitaligwi abanyama nokuba kubikwa abantu batewu mumwezi wa miyoba vapati vajisi myunda valalingula kumazuba kuti vavone na myunda yabo ili kapotu mulimo umwingo vachita muminzi jindi cha miyoba kutema mapopwe akuti bantu balye mulimo wakutema mapopwe uchitwa apa makaintu mapopwe alaligwa munzira yobire iya kusanguna njakwajika muchibiya limwi abizwa yabiri njakwayoka muchiko kuti musankho uji sibuyo myaka mihonto ipopwe lyamubotokera mumatahi ingakalekale oyu musankho ataliri kambo pakati kuhoma kuti inga vanikumusina basanyina sunu eji chakamana kambo tulihi kuti onse mapopwe ayo kwa muchiko kuti waligwiha kumuliro lirabotoka mumwezi oyu machembere onse ajisiruhomolwa kuti ndongwe habo yakuba kapotu abobo baratalika kutwa kayobe sena ulika hikayobe ikayobe ni ndongwe ihikangwa asautu kabera hatwikwa munchiri mane hemuka ijimana kuiba mahuta bahibumba jaba mugusu wa jondonde ino kubota kulia kayobe kuluma munwe hintu hirigwa mu myunda mu mwezi wa miyoba hehe mapopwe minsale myungu mapusi magoa ha miyoba mwezi mubotu twabayima budododo basimaguwa nonzuwa yamuka mambo atugole mponawa koti atukakuswangana limwe uhikibola mu Cibalo 4